Thobela ke a lotjha. Ke re nkadimeng ditsebe re kgone go bolela ka seo se bego mo pele ga mahlo a rena. Slide-eng sa rena sa mamotlha re na le bong, gender, bong bja batho le diphoofolo. Re na le bong tona, ra boa gape ra ba le bong tshadi. Mohlala wa rena wa mathomo ka go bong tona re na le monna, e šupa botona. Ra ba le mosadi, e le go gore ke bong tshadi, bong ba gage. Re na le kgoši, ke mohlala wa bong tona. Ra ba le kgošigadi, moselanašuwe wa gadi ke ona gantši go ka gahlana le lentšu wa bona go ena le moselana wa gadi, go ra re go tla ba go laetša gore go na le bong tshadi ka moo gare ga lentšwana leue. Re na le mogogonope ke mokoko, ke bong tona. Ka go bong tshadi re na le sethojana. Ra ba le roto, tšhwenekgolo roto. Ra boa gape ka go bong tshadi ra ba le mmadibekwana, e le gore ke tšhweni ya tshadi. Tšitšiwe ke tše nne, tše pedi tša go bolela ka batho, tše pedi tša go bolela ka diphoofolo. Ithute tšona gore go tlo kopana le tše dingwe o gakologelwe. Ke sa lebogile, Thobela.